أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. Бусалба вежарий, йижарий, вайна массанена ма харра, къаьстта хьона укх тӀехьарча деношка яьржа цхьа видео я, массанена яйна а хургья из. Уж дукхане хьахетт цунах хаттараш а, Даьла къахетамца, динца бала болаш, дина яхь йолаш болча дика дина вежараша, цу духьал хьона де дезаш дола къамаьл дӀа а даьд, Даьла раьза хилва царна. Мухьаммад-ТӀахӀира а, Ӏабдул-Мажида а, Ӏумара а, кхыбола вай новкъосташа а, Даьла раьза хилва царна. Даьла сий долда цар дунен, къематден. Цу видео тӀа да цхьа кхалсаг я, вайнаьха кхалсаг я-кх из. Цу кхалсагах вай хӀама ма яхац. Шийна хьахьехар мара цунна ха а хац. Цунна дукха хӀама ца ховр цунна гуш а да. Истиваъ хет цо цу берашка. Цхьацца моттигаш ют цо. Лоацца аьлча, чӀоагӀа ирча, во хӀамаш да. Хьашавияти, муджассимати Ӏакъидат да цо цу берашта дӀахьехаш дар. ТӀаккха цо царга дӀахетташ дола аяташ а, уж бераш меттел боккхагӀбараш а чубовла йиш йоацаш долаш дола аяташ да. ХӀана аьлча, муташабихӀ аяташ да аьнна Дала Къуръан чу белгалдаьхача аятех аяташ да уж. Имам Малика цу истиваъ яхачох аьннар вайна ховш да-кх. Цхьацца болчар шоашта дезача тайпара кайфият яхаш дӀатӀахьо гӀерте. ХӀана аьлча цунга хьадоагӀаш дола цӀена къамаьлах, тешаме къамаьлага цо аьннар, кайфият аьннадац цо, кайф аьннад, الكيف غير معقول аьнна. ШоллагӀбар оапаш ба, харцо я. ТӀаккха муташабихӀ аятех уж ца хилча, имам Малика мишта аргдар, Даьла раьза хилва цунна. ЭгӀаз хӀана гӀоргвар из? Цу метташка уж хӀамаш хеттар бидӀа да мишта аргдар цо, е мубтадиӀ араваккха мишта аргдар цо? Мухькаматех из дале нагахь, из аят мухькаматех дале, цу метташка из белгалде обязанный вецаре из, дер вар-кх. ТӀаккха цунна духьал цхьа дукха къамаьл даь дац, шин саго, дийшача саго Ӏохайна кӀеззига къамаьл даьд, де доагӀачунга хьежача-м, валлахӀи, даь дац. Геттара дукха де доагӀар. ХӀана аьлча духьал деш да къамаьл, цу къамаьла духьал деш да, кхалсага духьал деш дац, из-м цига хьабӀаргагуш яц. Совещани фу йоах хац яхаш, мелаш дувц. Совещани дала воахаве, шин саго Ӏохайна яц хьона совещани. Нагахь совещани хьона фу ца хой. Совещани ши саго вӀашагӀкхийттача хилац. Экстренное совещание а йоах. ТӀаккха цу кхалсага хӀама аьннад аьнна, корзагӀа шо даьллар-м ховш дар, кхалсаг балийна шо даьнна доацилга. ХӀана аьлча цул чӀоагӀа кхалсаг я хьона, оагӀув моттиг шо лораеш, иззал шо бала болаш хилча-м. Хьалла маьждиге йоккха саг яр из, цунна зерат даьд яхаш, оаш леладаьр доккха хӀама дарий. Ӏохайна Албаков Мухьаммад-ТӀахӀир из, мегаргдац, нийса хӀама дац аьнначул тӀехьагӀа, цу сахьате хӀана аьннадац Ӏа яхаш, роликаш йоахаш, Ӏочуотташ, къамаьлаш Ӏочуотташ, вырезкаш отташ. Геттара чӀоагӀа корзагӀа даьккхесташ ма дарий шо, салам дар укхо хьадер, дӀаденнар салам дацар. Фу йоах хац, лева кулг бӀаргаяций хьона, ер деций, вож деций яхаш. Деррига дагадоагӀа-кх вайна из, укх мехка даьха ма даьхадий, вай сигала Ӏочлийга дац. Цунах-м эггара шогагӀа дар Ӏа аьлча, фу аргдар Ӏа? Хьарам хӀама даьд аргдар-кх Ӏа. Къона кхалсаг хилча, хӀана цо яхача тайпара салам даларгахьа, диъ мазхӀаба барт тайнаб. Къона кхалсаг яц, йоккха саг яле хьона, башха баьннад, ладно, кулг далар дац, салам далар дац. Да, тӀаккха хьарам да, да-кх аз. Ер Ер доккха хаттараш ма дий. Саг дин чу воаккхаш, саг дин чура аравоаккхаш долаш дола Ӏакъидат долаш дола хаттараш ма дий ераш, унзаре, доккхий, шоги хӀамаш ма дий. ТӀаккха цу кхалсага балийна ховш да корзагӀдаьнна доацалга. КорзагӀдаьнна да хьужаре хӀама наха хьона, кегаденна Ӏакъидат долаш дола. Иштта хьехаш моттиг я аьлча, шоашта бер хӀама хьадалара цу моттиге, из моттиг кегаяларах, вот цунах кхераш да-кх хӀама дац, Дала хьакхала. ХӀана аьлча массанена хов, цу берашца болх ца бича, болх дӀаоббоацалга, дӀабаржабоацалга. ТӀаккха бера Дала хьакхала хӀама хац Ӏа дӀа мел аьннар дӀаэц цо. Гира чӀоагӀа болх безаш я моттиг из йолга хов. Из кхетадеш да. ЦаӀ шоллагӀдар. А къоди ва хьона из яхаш къамаьлаш дувц. Ай, ховш да из къоди волга, дод хьадаккха хов, алхьамдулиллахӀ. А, ну, вайна меттала тахан или гӀазкхий меттала Ӏоязде воалл-кх хьо, из табличка хьалтӀа воалл-кх хьо. Фу аьнна язде деза цига Ӏа? Дод да, алап да мичад хьа вайна меттала или гӀазкхий меттала Ӏоязду Ӏа. Мотт ма бий вай. Вайна меттала йоазув ду вай. Эрсий меттала язду вай. Или д язде деза хьа цох, или з язде деза хьа цох. Дац-кх. Къо язде да аз массанахьа гӀалгӀай меттала, къаф долаш да вайна меттала. О язде да аз, о, а. Цул тӀехьагӀа доагӀаш дар или з язде деза са, или д язде деза са. Кхы белгалдаккха эшаш хаттар дар ер. Берий хаттар да ер хӀанз, действительно, зӀамига берий хаттар да ер, даже хьона ер дувцаш ваха безам бац. Оаш ер хьаэттандаь ер наха, дийша боацача наха цхьа хӀама да ма моттий. ВаллахӀи, корта боацаш дола хӀама ца дувцаре бакъдар чӀоагӀа. Шиъ кхоалагӀдар, тхо салаф да йоах оаш, салафиташ. Шо салафаш дац, укх даьла лаьтта мел бола наха ховш да шо малаш да. Шо ваххабиюнаш да. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаби, цун течение хьадоагӀаш нах да шо тӀаккха, ший, хӀара чу ший течение йоагӀаш йола цӀи йоаккх. Коммунистах, коммунизма тӀехьа водачох коммунист оал. Ленина тӀехьа водачох ленинизм оал. Маркса тӀехьа водачох марксизм оал. Марксизм, ленинизм, масалан. Кхы шо марксисташ, ленинисташ да яхац вай. Оаш ший дӀагӀора хьона юххьанца из болх хьабахьаш волчун цӀи, цу цӀерах ала деза, салафашца шун цхьаккха тайпара дакъа дац. Салафи, халафи болх бовзаш ба, тафвид, цул тӀехьа таъвил, цхьацца кегийна йолаш йола тоабаш юкъе яьллинге таъвил де болабеннаб. Тхьовра юххьанца тафвид деш хиннад, дод, тафвид да. ТӀаккха цхьаккха тайпара царца дакъа дац шо. Из ма дувц. ХӀара чу ший цӀи яьккхача бакъахьа я. Нагахь шоашта из яьккхача кӀиса новкъарлуш моттиг яле, цаӀ хургда, из сона хац, шоашта хургда шо. Тхо дагац, алхьамдулиллахӀ, оаха доккхал ду. Тхо оаш хьона, ашӀари, матуриди Ӏакъидатах хьадоагӀаш долаш дола. Диъ мазхӀаба чухь долаш, суфий долаш, тхоаш долаш оаха доккхал ду. АлхьамдулиллахӀ. Тхьовра денз Даьла Элчано хьадена долаш дола дин, асхьабашкара, цул тӀехьа табиӀунаш, атбаӀу табиӀунаш, салаф, халаф Ӏодена долаш дола дин, тахан укх Даьла лаьтта 90% латташ болаш болча пайхамаро яхача тайпара, са умматах, Даьла салам хилда цунна, са умматах йоккха тоаба тиллар тӀехьа хургьяц шоана аьнна, пайхамаро хьадаь долаш дола къамаьл ма аллара пайхамаро, 89, 90% хӀанз аз бувцараш ба. ДӀахо ераш ихиса тоабаш ма яц. Из укх Даьла лаьтта мел волча сага ховш да. Из секрет яц, эрсий меттала аьлча. Цхьаькха да. Къуръан хийцача метте хӀама алац оаш, йоах оаш. ЦӀалата аз Къуръан хувцар дац. Цунна раьза доацаш да шо, из хьанех яхаш. Доацандаь йоах. Доацандаь аз Къуръан хувцар. Даже муфассирунаш цун даь долаш дола маӀан вайна ховш да-кх. Даьла раьза хилва. Хьажал, ТӀабаричо цун даь долаш дола маӀан. Тахьриф яхачун маӀан даьд цо, أستعيذ بالله، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون яхача метташка цо ловш дар. Цо маӀан хьадаьд-кх цу метташка: алап хувцар да шоана, кхыдола алап Ӏочуоттар да, латташ дола алап дӀадаккхар да шоана, е доацаш дола алап Ӏотохар да шоана. Ӏотохар Ӏа йоазонгахьа йоах цо. Къуръан тӀара Дала хьакхала хӀама хийцадац. Къуръан ший лаьттара латташ да. Иштта кхычахьа иштта йоах. Масала, Къуртуби хьалоац вай, масала, Тафсир Кабир хьалоац вай, Разичун дар. Имам Савичо иштта белгалдаьд. Джалалайнас иштта йоах. Имам СуютӀичо аьнна дола. Ад-Дуррул Мансура тӀа иштта белгалдоаккх цо из, хьайоагӀаш моттигаш. А цу тӀара алап хийцадий, хийцадац. Латташ да цу тӀа, фа латташ да, кхыдар, кхыдар латташ да. Харцахьа Ӏодешшах оаха, цар цун маӀан иштта дендаьр. ХӀанз Дала хьа а йоах из. Тахьриф дергдац йоах Дала. Тахьриф дац дер. Хадда Къуръан аята духьал денна ма хулий тӀаккха тахьриф дергда аьлча. Дала хьаяхачун духьал денна ма хулий. Шо. Из бахьанца из тахьриф дац, из алап хувцар да, алап харцахьа Ӏодешар да. Нагахь иштта мара дешаргдац, иштта мара дааргдац яхе, дин чура аравалар кхерам ба. Нагахь иштта доацаш кхы лохагӀа дале, эггара кӀезигагӀа дар хьарам да хьатӀаатта, шога да чӀоагӀа. Яхаш, из къамаьл тхо дӀадувцаш латт, маьждиге царна хьалхашка дӀаэтта, вай, оаш доккха хӀама да яхачар. Хьалхашка дӀаэтта, маьждиге царна хьехам дӀа а беш. Ер харцахьа да шоана, из санна кхыдар, ламаз сиха дар харцахьа да шоана, хилац шоана ламаз. Ламаз зехьа доадаьрг хул хьо, Дала зехьа воалл хьо, оал шоана ламазо, Ӏа со зехьа доадаьча тайпара. Цхьан овлияо, цхьанно де хьона гӀо дац шоана, ламаз мегаш ца хуле, цун Ӏа мел езаш хӀама, хӀара алап, хӀара хьаала дезаш дола моттиг, цун маӀан хувцаш дале хьона, шун ламаз дохаш да маьждиге дӀаэтта, царга ламазаш дайташ, цу хьалхашка хӀанз пӀаьраска, цу хьалдагӀа пӀаьраска. Хьалха, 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 хӀанз а тӀехьа из дувцаш латт тхо, сага заказах дувцаш латтац, сага товр дар дувцаш латтац. Лакха волча Дала бусалба дино тхога дӀаала яхандаь дӀа а дувцаш латташ да тхо из маьждиге. Цхьаннахьа Ӏохайша, телефона чу запись еш, оалаш цхьа хӀама дий, даржа да-кх из кнопочный герой аьле. Иштта а дагӀац, маьждиге юхь бӀаргаш йолаш, хьалхашка дӀаэтте хьехам беш, иштта дӀадувцаш дагӀа тхо из. Алап хувцар дийцад, хьиджаб йийцай, тахан а ювц, дӀахо а ювцаргья. Бусалба наьха даа хӀама даар а, бусалба наха урс хьакха долаш дола хӀама даа дезалга а, къестабала йиш йоацалга а, бусалба нах цхьа вежарий болга а, даиман дӀа а дувцаш маьждиге латташ да тхо. Маьждиге, наха хьалхашка. Цхьаькха йоах шун бӀехача Ӏакъидата, укх массайтта шера тхо садетташ да йоах. Даьла, цунах-м бакъдар аьлча, дина бала алац хьона хӀаьта. Нах бусалба дина чу чубахар, арабахар яхаш дола хӀама ма дий. Ӏакъидат яхаш дола хӀама. ТӀаккха мумдар ваьгӀав. Сел динца бала болаш кхалсагах хӀама аьлча а, корзагӀваргволаш вола саг-м цу метташка корзагӀвала везар, вӀалла варгвале. А оаш динца хьона, тхьовра вай ма аллара, дина чу чувоаккхаш, аравоаккхаш хӀама доландаь, иззал ийрча хӀама доландаь аьннад, оаха аьннар. ХӀанз динца тхоай бала боландаь. Из мо долаш дола хьона, доккхий шоги хӀама дувцаш метташка тхо дагӀаргдац. ХӀанз цу мо дола хӀамаца хьокх саго ший дина бала хилар а, ший яхь хилар а. Массайтта шера хьона Ӏохайна вагӀарца хьокхац. Из хьайна ховргда хьона. А оаха дӀахьийхар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, асхьабашка хьакховдадаьд, цул тӀехьагӀа тхьовра вай ма аллара хьона, табиӀунаш, атбаӀу табиӀунаш, салаф, халафо хьадена долаш дола тафвид да шоана. Цул тӀехьагӀа маӀан доаккхаш хилча, тхьовра вай ма аллара юха а, цу кегийна йолаш йола хьона, тоабаш даь харцахьа маӀанаш цхьаккха тайпара тоам бац шоана, Далла деш хилча таъвил укх оагӀорахьа мара де йиш яц шоана яхаш дола таъвил, из да тха дина Ӏакъидат а. Тхьовра денз хьабаьхка болаш أهل السنة والجماعة. ДӀахо дар вай дийцар, белгалдаьккхар. Даьла раьза хилва хӀара долаш дола масъала цу Къуръан аяташта. Оаш яхача тайпара прямой маӀанаш доахе, мел ийрча хул, цхьаккха маӀанаш хьадаха йиш йоацаш, шо кӀалдусаш долаш йола оагӀонаш Ӏумара дикка белгалъяьхар. Даьла раьза хилва цунна. Ӏабдул-Мажида дика белгалдаьккхар. Масса йолаш оагӀонаш, цу истиваъ яхачун оагӀонаш кхыяр, кхыяр. Мухьаммад ТӀахӀира геттара дика белгалдир. Даьла раьза хилва цунна. Цул тӀехьагӀа Албошнаькъан Хьасана а, дӀахо дийша моллаша, Ӏаламнаха белгалдаь, Ӏодешха, дешха, дешарна болаш болча наха, е оагӀонаш Ӏояхка, уж болаш а, Даьла раьза хилва, Даьла сий долда, Даьла эша ма болба. Е болх-м латтаргба, къемата чухьа Даллаца дӀа а гӀоргба. ТӀаккха цхьацца тоабаш йоацаш хӀама яц тхьовра хӀинца денз. Из а дӀагӀоргда. Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Бусалба наьха, Даьла Элчан умматах хьайоагӀаш йолча, йоккха йолаш йолча тоабан барт цхьа болба. Цар долаш дола хӀама чӀоагӀа долда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.